ǹlẹ́ o ọ̀rọ̀ àwọn Yorùbá kan sọ pé ó níbi tí odò máa gbé èèyàn dé ká tó lè pè é lómùwẹ̀. Dáríjì ẹnikẹ́ni tó bá ṣẹ̀ bó ti lè wù kí ẹ̀ṣẹ̀ náà kó ga tó. Rí i dájú wípé ọ̀rọ̀ ọ̀hún ó tán nínú rẹ̀, ṣùgbọ́n wá àyè kékeré kan nínú ọkàn rẹ láti fi pamọ́ sí, nítorí pé ìwọ ló mọ ohun tí ojú rẹ rí, ìwọ nìkan ló mọ ohun tó là kọjá. Má wàá torí ìpè àwọn ènìyàn kó o ṣílẹ̀kùn fólè, kó o tún jẹ́ kí irúfẹ́ ẹni bẹ́ẹ̀ kó rápálá wọnú ayé rẹ̀. Ẹ má ṣì mí gbọ́ o, Adéjọkẹ́ ò sọ pé kẹ́ ẹ má fún èèyàn ní àǹfààní sáà kejì àbí sáà kẹta. Ohun tí mò ń gbìyànjú láti sọ ni pé òní Agẹmọ jókú sáàrò onílé, ọ̀la Agẹmọ jókú sáàrò onílé. Ṣé bójú ò bá ti onílé ó yẹ kí ojú ó ti Agẹmọ? Bó o bá ti mọ̀ pé o fẹ́ràn láti máa kó àwọn ènìyàn mọ́ra, ìwọ náà gbìyànjú láti palẹ̀ ọkàn rẹ mọ́ kó o sì tọ́jú ọkàn rẹ. Elédùmarè á kọ́ gbogbo wa mọ̀ ṣe. Àmín.